batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Añí addúkkan Bangla hóbor di diyé 3 minit 3 sekend. Hóbor yiánor maze hoódde ei hísabe zodi Rus ar de Sinaye Iranore modot goródde óile, larái yián de asé tíaibar nái, ar Iran de asé hóñçibo de hoódde hotá yián de asé ói no fare. Buzón né? Tóile endilla ódde óile ar dhákottu Amerika de asé, Amerikan bolokor maze ziín dec ókkol asé, ziíne de asé cóitane ibá zuitte diyé. Ítara Kanadar maze de asé G7 or boithókor maze Donald Trump e ki hoiyé? Onora fúnor, Teheranottú manúic neli zogói. Yar baade zibá tará boithók goijjé, íbar maze de asé tará Israelore hemayet gorer, Israele ziyán gore yián sóiyi gorer. Tóile buzá zar tará Israelore hemayet gorer. Cóitane ibá zuitte diyé de ítara. Ar dhákottu ítara zodi endilla goródde óile, toi Iranor héçe zodi Sinaye ar de Raciyaye zodi théledde óile, ibá mumkin larái tíaibar nái. Ar no tíadde óile hálot hondilla óibo hoódde yián onora añára ende andaz gorí faror duror maze, buzón né? Bara Allah ye no gorók. Ibá duniyar maze tin nombor larái bazibar ekkán Allah Allah ekkán cúru óibo, ekkán Allah Allah óiye endilla dehá zar. Yián Allah ye no gorók. Edduror maze zodi mani laráire zodi tíya gorai faredde óile, dini mikkalla bála óibo. Fura duniyai loi to bála óibo de, añí yián dekír, buzón né? Tóile e ziyán eçé hotá hoóra, yiánor maze aiyí, Sinaye de asé, Iranor maze, goto háftar maze de asé, kargo plane ekkán di beçai de, yiánor maze de asé, mizail ókkol banadde, endilla sasa bana ókkol, endilla larái sasa bana ókkol, kargo plane loiyóre de asé, Sinaye Teheranor maze foóñsai de yián hoór. Goto háftar maze di beçai yián hoór. Tóile hotá yián zodi sóiyi ódde óile, mumkin de asé larái tíaibo de yián beci hom dehá za. Yar baade ar dhákottu Irane de asé ziín ítarar kúfiya ókkol asé. Irane ki yar age lóti no zane né, Iranore maribólla óile gúrar din to aijjar din no. Te Irane zodi endilla de asé, meçir uore de asé factory ókkol goijjé de óile, híinore toba gorí dibo de yián, toba gorí dibo de Amerikaye zominor uore ziín goijjé híinore gorí dibo de yián, Iranottú ki andaz nái né? Asé. Tóile eçé ziín dehár nafok ókkol, tunnel ókkol, héçe bútore sasa bana ókkol furai raikké de házar. Héndilla óile meçir uottú de asé házar maille yó eçé ki óibo? Amerikaye meçir uottú, ei ze Israele maille yó eçé ki óibo? Ítara de kúfiya zaga maze golai raikké. Ar zinis banadde híin de eçé kúfiya factory ókkol eçé meçir bútore dehá zar. Tóile híinore de asé furai don muckil. Ar híinor location loon de muckil. Buzón né? Kala ehón Irane thar fai de, Iranor bútottu goddar ókkol neille. Mossad hoódde uggúa dehór onora, Mossad íte uggúa military giya, uggúa dhoóñr íte, mani Khomeini de asé bere korib manúic íte. Íte bor goddar, ítara dóijje hotá hoilla. Ítara dóriyóre to híin bekkún neelai de goddar ókkol, buzón né, ziín fáñci diyé riya. Te ar bout adda ókkol tará dóijje de asé ba. Te Irane de asé híin edda hoto híinore de asé sizai gorer. Eçe inquiry gorí gorí neelar dóri dóri. Tóile ehón ziín factory ókkol Irane de asé dehár meçir bútore. Iínore de asé Israele Amerikaye furai don de asé lot fon beci muckil. Buzón né? Te yar agottú Amerikar maiyafua pilot uggúa Israelor dóra foijje de onora deikká óre. Buzón né? Amerikaye ki hoilde ítar plane ziín deikká ya, hodún bas ot dóilla ya. Híin honó yar de asé, radar maze bóle no aiyé, honó ki dóri no faribo, sui dóri no faribo. En hoiré Amerikar hodún bokaboki accíl. Buzón né, dekí de híndilla plane ot hokkán dóijje de dehá zar, Irane félai diyé de dehá zar. Buzón né, ziínore Irane bar kessú gorí no faribo, giya Amerikaye kessú gorí no faribo, ar inore honó ki kessú gorí no faribo, en hoilde, híndilla plane híin ot de asé, pilot só de asé dóri félai de, maiyafua uggúa de Israelor dehá giyé. Tóile mor bái en, Irane yó honó iín de asé ende, e drone eri di no zaibo. Buzón né, Sinar ar de Raciyar endilla bútore bol fadde óile, yián mumkin aró beci beci hóraf ói aibó de endilla dehá zar. Te arekkán hóbor maze añí ehón dekí diya, hodún age, e cargo plane dehó diya, cargo plane yián de asé, Iranor maze aiyé de óibo tokriban. Yiánoré fúrai dibolla buli ekkán drone plane ekkán. Drone plane ekkán, cargo plane yiánoré fúrai dibolla, háwar uore de asé yián, ubbáre, cargo plane yiánor fise fise aiyér. Fisé fisé aiyér dé eçé de asé, kargo plenottú yíanoré fúçai dibálla. Ar fúçai no fare, kargoré fúçai no fare. Kargo plene uánoré fúçai diyé, drone yíanoré fúçai diyé, endilla ekká video gorí uçí aiccé. Añí eçé lot faile abbar cek gorí lot faile añí onoráre di feçaiyum. Kargo honnan yían, yían ar. Buzó né, ziín Sinattú Iranor maze sáman ókkol de feçar hora, ei kargo plane yían. Buzó né, endilla plane ekkán. Te añí yían de asé, ítarar giyar Sina leká hísabe hon no fai. Buzó né? Te añí yían ar eçé faile diyum onoráre. Te ehón hotá hoitám saidde ki zano né? Te buzá zadde Iranor de asé ziín kúfi ókkol asé, iín de asé meçir uore no. Irane ziyán hoiyé, yían de asé añáttu sóiyi dil lager. Meçir uore hoto kessú hoto goijjé, hín de asé dekawa, temporarily mani, dúka dibálla goijjé de mizailor de asé adda ókkol. Endilla endilla kessú de asé zinis ókkol, tara nuclear de asé factory ókkol. Kessú kessú sóiyi gom, mane hakiki asé, ar kessú kessú eçé dekawalla banai de endilla táibo. Ziínoré Israile fúçai diyé hoór eriye, buzó né? Te inde Iranor torfóttu de asé, yíanoré inkar gorór, yían añí dekawa gorí raikké de, yían hakikot no yían. Hakikot zinis yían tuáñra tui de no óiba, yían meçir bútore. Dóttu buzó né? Ar meçir bútore zinis yían fúçaite foila cúrur maze location laibo. Dusra nombor maze Israil to asé zinis yían loi ore meçir bútore raikké de dur foijjonto foóñsi no fare bum. Amerikattu asé de bum. Buzó né? Óite fare Amerika de asé Israilore dibo. Dile yó yían maitté de asé location no lanne. Te ehón location no faibálla bóli Irane de asé, ar bútoror ziín de asé, goddar ókkol asé, dhake dhake, hañsé hañsé táki táki. Ínoré tuwaite dórodde de házaro. Tóile mumkin yián hondilla hoó de yián, Allahu alam ajmain. Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.